Si Kardong Pajirlo DTC Doksupen Nilimen Humborsing Ronghang Nilibit Hum Constancy Long Nili Public City Secretary Lepen Dak Dong Kamukam DTC Aku mitia long bang kanili alam desa kulong mata spokesperson kasi pinong way labang so atop so long kulong na stong londo la kay tumaching honai rong pang consensi long kedam tang hot kelang li president na may kisita bang long long labang kelang li DTC long si ajaran secretary lo ke hai tidong from sat kulang li lo lapen ili dong do la ke itong consensi long tame vice president lo lapen alang li ke dag DTC long tame alang li organizing secretary ke hai mon timung kulang li Apen masong taksi itu mau macet tong lalu tulang alang di PSLC itong hanang ke Japon alang di kabarim lo ke hai sarson be alang di bitung konsensi long tamai alang di ke vice president alang di lo asin itum pinang wela bang so atok so long kacethan pon kacemum pon labang ke jasemet pet rada phana pachini kang tung alam thela ke la puhelo itum long la long le philang puthak VGR puthak lamitum chingki je than pon pol apen ke litum long non malom ot lang no sai itum oke vai ka cheyor itum karbi pietum lesi alang litum aphana lamda mentum che than pon pola pen ke litum along non apor luke than atum than bang atum ilitum isumar mate ili bong atum aphan luke than atum phan pini arni anta melang tum han chiklo yon krehini ni kani siso selo alang tum han ke long nang ji bai nong mate a poisa alang tum han atangka ki pipedet labang so puthaka mentum chingki than pon je tang tele tum long nga chetong dundo alang le tum phan le ni dar ju poning tung itum ka ching honnai alang li bithung a constancy long alang li ke vice president no ke hai mohon timung basi pathan pon po lamang so lam la ke itum la non a kenang sot la ke litum luthan bang atum phan ko piat hesi litum phan la alang litum phan la ke long nang ji bai nong anta chikloyon kreni so seta me pi pedet ma labang so karbing ontor mas konsil kacari itu kopia join lo labang so putang nang lihen ben pi puji to churolo aprang si pu dak DTC spokesperson alang le Humborsing Ronghang alang le phan samai nili phan lam the ki jaya poram alang le phan samai suri kachuro kardom baje lo kardom to pinongwe nili tum kachetong dak kedon abang phu phan samai nili hin ben kachuro kardom baje lo kardom apen nili lam theke than ponji polam the bangla pusan lo teacher atum aphan mate log than bang atum phan bainong pipedat de bainong pipedat abangke ilitum ake sum thek tik lo labangke log than abang phu mate rara phan kapat thek atum phan mate nang linili kapat thek nang linili atum phan nang kapat thek atum phan itum amu martum phan loke thana to phan si non ke bainong ipidat labang ke ison putang ke ning oi mi pikalam alang li tum ke loke thana bang phuatum abang phietum polatang te hala tum ke akapre ka sai ke chokle me khelo student atom phan lo than po hem chedam po lan velo alang li tum ke lapen alang li tum ke la loke than pe na bainong sa alang li tum ke ning chithik hatum masir hala lapen alang litum ke la bainong aphansi alang litum ke chokha ding lo mate hala bainong phasi ning che the cholo pulotang te koi posi kalbinglong trombos konsil kachare tum alang litum phan bainong pipedat ning kan hini bainong pipedat pubang ke labang ke ning dug melam mate ning oi melam ning dug me pegalam alang litum ke la bang lo cho than pen si alang li tum bangke ka dog ave a hem asumar tum phana piso so tum a hem family atum phan ke lo ke thana bainong nam pen se alang li tum ke chepang re ipo mate hajara ka khro nang ji alang li tum a hem sai ko bisi ke claim nang ji ma hen ki kim be ke cheng lo ke do an hajara ka khro nang ji anta alang li tum ke la lo ke thana nam se alang li tum bangke bainong kam claim ipo alang li tum bangke pulutang te koi posi bainong ipidat de ningkan hini bainong ipidat pulutang de la tum sungse deima kedam tang hut ke kumane tumang ke se kachilang i ji phananta atangka veset panadu bainong ipe yoine la puson lo pulutang non ningkan hini bainong ipidat ke la bangke hasti kipi mate kapasung thek tik lo bangke alang li tum phanjong se bainong pilo pulutang te rat atumta kachong daduna thai doji
sita me piniar ni ke kadok ave arat si sung rap plang lo non bangke teacher atong phanjong si bainong pilo polotang te piniar ni ki dukela arat tumta hala tuma hem chongda damlong ji chotolo damlong ji non ke lo ke than nama tum si alang li tuk ke bainong long pumini puyo ni pen alang li tum bainong long ji mene puyo ni pen ningkan hini lo than let lo sita me piniar ni anta bainong ki pije lamang ke abi pin lang lapen contractor atong phan ningkan alang li tuman bill bibe contract a bill bibe polotang te alang li tum sung se dejima sung wekji piniar ni goti high court long anta la ningkan hini bill ki bipe contractor atong phan bill ki bipe alamang ke ha goti high court long anta liset lo polotang te itum BJP sarkar phan ninga che thedolang ma lasi BJP phanjong si vote jok bomlang pahai bomlang polotang te ilitum akar bietum ke non an selo ki sungbo non ba ke ningkan hini si bill ipe chalo di ningkan hini si bainong ipe di mo puthot MLA election hai thu der lo polotang te next bang ke la no phoi salary pidat podi next bang ke ningkan hini lo ningkan photong bainong ipe ine pine made ningkan phot ningkan thok tong contract bill ki pe ji ne pine la bang ke ilitum BJP sarkar jong si cari bom lang polotang te rata tum kisung bang kala bang ke klang takang jangi la bang ke ilitum akar bitum duk bang jang duk bang jangi munitum ko changda chutulo thai we polotang te ko nalo kereng bo di lasi donatum rapatum ilitum BJP sarkar phan mang ke ilitum pahai ver nang nilo itum ka pahai jida ale velo itum kar BJP sarkar mang ke itum kar binglong plung nang bo lasi ini ke dok ji thai da velo donatum rapatum lasi nang le tum same BJP sarkar phan mang ke none prang bang ke vote jok nang nilu la hello rata kang sai lo la si rata tum sing sai nang bo la bang so kang sai bang ke sai pa menang bo to churu lo lang li mohon timung ke hai timung sang ke hai tame itum han klardak itum han ala lo nang ethan pi itum han nang ethan nang ki mum tum teacher tum han bainong ki piperek apu thak tame lang li thi hek mana melang li pacheni ponlo lasika do we tame tum ning chi binang yala pu thak bang ke la lo penang an school ke me pudai tum chini lo sita me ku pi posi labang so school ka pam me sen apan karbing tum mas council tum claim kletet ma putang te non ason tangka ke log than bang tum phana nam ki pipedet labang so tangka ki pipedet joine si hala hayan ta me ken kam chi or da ma heder lo pusi chini dam lo lasika do we tame itum karbing long mas council non kachari tum phan thekdam long lo polotang te penanga tum chipendak pik itum non kachari bom tim karbing long pu atum chipendak lake non kacharli hin paprang pik lo pulang dam lason si chipudam dam sitame tum langdam et lo polotang te kacharli hin abang ke pa phit pik lang pusi chini dam lo non la bang so ka pa phit pik joine si tum karbing long abang ke non uwe la pinangan atum tame hor biri do ma kecho araki hor mung kecho kirim si pinangan atum bangai rim nang etlo labang so school ke me la pen la than bang atum han tangka poisa abai nong ki pipe da joine lo la si tum long do thulang la ta putho chethan pon thupo ka chethan pon ji la ke nona bang ke longle phelang apu thak VGR apu thak ke ram tang hut ong dung amuluk pen tum chesong lo labang so chesong der pen api tim kar biang long atum kamatha thu high power committee ke seng pen non ali ko pilo ke do labang so high power committee ke seng det pen etum non election alama rat aphan pa theklong lama sita me piniar ni ta me labang so VGR along le along piniar ni ta me labang so hem kiru thekdam long le la pen election asai thekdam long le ta sila so pu thak ta me itum korte kramsa sang ho galang lisi puthot labang solam than pachin ni po to aprang se DTC a spokesperson matela hombor sing rong hang phan pustame nili suri akiro pajirlo lapen nili phan lapuson awar sai keme nang ke pek pon mate nang chopha arjiding kluipen nili ladak nang chitong nong le arjiding ulo lasinon puthot nili nang chitong thulong pot nang ke alang liphan asuri akachoro pajir si nili non labang so VGR aputhak chingki chethan bonji mate labang so atope ke daim hansi nili boripon po lalo VGR pu lake non her non ding alam alilo lake
pini pinawa lama lilo lake ha nili 2019 APSLC amahang ketek ahot pensi nili labang so PGR VGR pu bangai karjulong mate ka chinilo ha prang ke dolo wefes tame nili APSLC 2019 nang ke klang bensi nili labang so PGR VGR pu kachini mate karjulong mate adim stame kachini dam lasi non pining aningkan bangke 2024 bangke phelang pi mate khiruni long suluk sodak dopen labang so alama bang dipu along chingwai lo organization doan lapen party doan bustame CM sar alang libang hang lo hadak pang room lo lasi hang pen pang room pen hadak ke claim mate ka pachitong e ko piloma halaba high power committee sige senglo tangte high power committee seng det pen non pinian tame hemki rubang theglong le delang lasi mate hadak pine ladak isibagan notice mesen bustame theglong le la lasi labang so high power committee along ke dodo na tumhan sin nili jasmet pet pen ke jongdam kang tung non bangke nili CM bhan bangke puthung tung te delo athe CM bang puthu po high power committee dolo high power committee ben se ajara sai si tame claim po busi akoi pi bom mene archak chen bom alang le bangai lasi labang so high power committee long dudundera non PGR VGR ka che song bom karbi tang te karbi laso akache song long lela high power committee tum ke doan pustame wang perason te mesenji athe CM sar ke labang so PGR VGR kai vikson ifan ke alang bange amang stame homan melang amange homaning tung lo mane sitame high power committee do puwa joine si archak chen ibom lo alang bangke pathe ibom lo lasi mo CM sar jong si labang so PGR VGR long eviction se det plote claim det plote la non high power committee tum kedo koma a party si kedo ma ko so asong si kedo ma ko so organization si do ma mo halatum mene labang so PGR VGR aputhak alang tumbang mapui ho daitu chen unpo chen unjima labang sini pudam kang tung athe CM sarbang pulo ajara kam ajara saile claims tame high power committee ben si claim po busi ninje ber lomati lasi mo claim det pulote la asong ne pudam de lo voice tame la karbi yang long ar loke doan organization pen chenglok party dhorom chipu pe pin pen high power committee long adotum mo CM sar yong si eviction se der lote latum arpu chinghor unji ba mate latum archak unji ma labang sini kar jugang tung lasi nili matha teng blote high power committee long do de dera non ilito apresar ki pc ke meji pawang si nili kamatha lasi la PGR VGR long bangke nili ke jongdun kang tung lapen non dak do thulang la pumapui ho non fencing nang kang pai alam non fencing nang kang pai alam bang do alang tum fencing kang pai pente hala hem kaparua sai bang si claim rong me thumu athe 5 crore 30 lakh myong lapan di 5 crore 30 lakh apoisa ke la PGR VGR ang kang ke do hem hum anma simen hem harlong hem hum ko anma ke do halabang so kaparu ji aphan gari motor la bulldozer JCB lahai anam pirong bente la so a 5 crore 30 lakh abangke ali du thui athe fencing kang kaya bangke la bihari mate hada kido akeche ke betum abiri long kang kai pidam ke pini akhiti mikti nok pene chenglok ahanjang ben chenglok agom asok pene chenglok pini dak dolo alang tum kachitu ki hormuan chinong chailong wo bi phak
palut dam de deji phansi ki claim pi dam rong lo pusi nili labang so ahong jai long pen ni ki jong kang tum lasi labang so 5 crore 30 lakh panahok hera labang so atendar cancel that pen non labang so ahem kaparu ji along phan bang la force pen ke chenglok force ta ki nam nang li tu me dak karbing long long ke force aja kong abedet lasi force ke wani phan busta me ladak la so khoros long pen la so 5 crore 30 lakh long pen khoros dun thu de ajcb pen chenglok copy everything ladak copy si kenang ye son do anma labang so kenang sot a hormu khoros dun irong te labang se mi parji lasi munit atumphan mate la karbiang long lapen dimahasawa rada tumphan an ke kapamang hulok lo labang so bjp sarkar ke non ta fencing pusi nang cheng ni lomo ko pitong nang chak yili ne lasi mohala high power committee ke do tumbang ke nang litum si mo ke daito lo nang litum si anghor kang hor nang bo labang so high power committee ke do tum si mo cm sarjong si eviction se det plote nang litum si labang ke mo history mate furki mo long karbing long lapen dimahasau east west dimahasau arara tumang ke mo furki mo long ala sinang tok pondet po mate nang pu pondet po si nang litum high power committee long dodun de dera nili thang thek thedet pen nili na chuning ridun lo labang so ahong jai long ben si pgr wijar lambang ke ni pachini din thek chot lo apan se nilamang ton ko kardon to chorolo halangli tuma korte kramsa tame alangli kramsa sanghu tame tuman klarda kalam pen tumanang thanlo ahoglo pgr wijar apu thak pulutang te ilitum high power ke sengninga ke nanga velo elitum hala bang ko sono hala bjp sarkar non tim kar biang long bang ke bang kachepang rai long bang ke litum la ai high power committee tum bang ke chak endunang nelu puselang tame thanlo la se hala chak along bang tum litum ke dudun pente hala eviction vek nang populong si kache song long bang si dudun si la bang so ka eviction je phan bidi sore pidun rong si akke me busi alang ni tame thanlo la pen nilhin tame na tum phan chuning rilo la just se met la high power committee long je patum dur tum phan la si non itum long do thulang alang li ke sarson be ke hai alang li ke bithu constituency long tame alang li vice president lo la pen alang li ke abarim piglo APSLC long bangke itum pente alang li se abarim la se alang li phanta me tum pachini kang tung alang li tame kaning je kang tung la ke non just se met itum ka kar pi tum non kiche ke bia solong la son oke vai kache jordun thap kache jordun pro pu thak khe phan kan hok dei la si labang so pu thak si alang tame ning je po to peni lambang so DTS silong abitung lapen spokesperson alang li hombor sing rongang kai manta alang phan kero pager lo to nili phan nili mate lambang so alam jai jilu pusita me nili phan over telephone pe nanglu lo lapen penan ka viral social media long theklong lo chilang da kason lo nasi nili kamta party ta claim bom lapen arding klipa nili labang so social media long kang wearding ulo selang nitum nang hang lo alang amanta andu se kero pilo lasi nili jesimet kaning hidang kang tungke lahilo non labang so okay vai kachi jor kadu kawi karbing long ang kang lapen karbing long lapen di masa itum labang so ani alang li la puson lapan kaciplang karbeng long arat atum han kapatherak hektik an mangke chilang not dak lo la se alang litum kur jon lapen mate kaprek karbi khai di masa arat lapan da alang li kapatherak long asutum han an ke kapatherak ke alang li lo la si non ke dang lok organization pen ke dang lok hamphang asong pen ke dang lok itu malang li tum hala puson rara thengdu nang kewan la son halang han lang prong puma la si social media long penan viral lo theklong mom lo la pen video la pen ke langi tum da lang lap lo ke theklong tum an ke la pen la digital mobile ke tum an ke theklong lap si ke ong lo la se film an ta sob theklong lap lo
la selang ni nili kacuning ri damang ke karbeng long social organization ke do hampang song ke do tum an sang ke alang li tum han prap jin pen la bang so social media long hong ja ta me ra hong ja long sa me alang li tum han kinep kang nang asai bang alang li tum han so jo tai long ka ban pen cherap dun pu son de nili him pen ta alang tum han kacuning ri bang la lo la si alang li tum itum non karbeng long nang kacari bom alang li tim karbeng long alang li tum melo thek muchar alang li tum karbeng long angkang akisung pen kedang lok pen kidu heme jangre kadu pen akisung alang li tum si cari pon bom lang pon bom lo la si lapuan pin alang li tum kadu beta alang li tum si chokha lo la si so teng plonang te non lapan itum meg nang no long nang no kacuklema long alang lang itum a responsible ave deloma pusinili ma thada la selang itum lapaan tim kar binglong kai ke choparo ka a klong ateng pulodang te alang itum pinia son lason a tumon ke lang no nang keli a son ke alang itum prabjin pen alang itum kenap kang nam pen hem kang sam ke war thot harassment bang ke pin vek ning ka chisiga bang ke nang sot lo la si non prabjin men organization men da kar binglong pen women's justice la pen non w women's KSA pen kedang lok non cirap rapet pen si alang litum kado we karbi ante karbi nglong so pen cirap rapet si nona bangke ke claim bang akenang sodlo la pen tim karbi nglong tum kai keta alang litum chopara ko ateng pronang talang tum prabjin ben inang vek nang po delang tum ajak kong we deloma alang litum ningiram lo la pen police military ta nitum long sidolo IAS ta nitum long sidolo la pen IPS ta nitum long sidolo pulodang te alang tum non alang ni tuma PC do koklo pulodang te non prabjin men ke lage kinang humnam lok wadam thot ke lage minute a second ta nang ne ma pusini le matha dam inge non la so teng porte kinem ni jaji pulodang te nili himen kama tha deng bote alang ni tum ta kacherap dun do kok ma pusini li karju kang tum athe non mang ke ani sihata non klang ulo la pe alang li tum ta alang li sarjai ka thar IAS retar alang li phanta alang li tum labang so alam boy bang alang li tum pidun lo pidun et pen phin non kang sai non suluk so dang non kang sai je phan bang ke non ananta alam lun ta vedela yo la bang elu ka chuthera me tim kar benglo tang kring pulodang te lason ilo makang tang kring heme jangre pen akisung pen kedang lok hatuhan kelang chote ali meg lang nu lang nu la pen ason akisung anta lang tum si alang itum ke claim poning ke ja poning ke kam chior poning bangala bang so prabjin men claim pon pilo mam bosi nili hime ka chuning ridu lasi nili kama thal ke non prabjin pen la bang so rat hong jai long pen alang thong kinep kang nam la bang so alamang pali vek nang po nang paklang vek nang po lang lo pote kado ve rat atum non kedang lok charli pen kedang lok non itu manger pen aristo tuman akolte bong marli tuman tame alang tuman taning sampo la puson alang tuman nep ni nang ni lang ding pulang te halanon kecewa keceplang non ke wang atuman khala tuman ke hala tuman ing nepai he insai he pulang te alang li tuman ke mo lage ang susilu lage aru ke klang thui nasi nili kanida ma pading welo lasi non alang li tim kar binglong tumasi nili kacuning rikang tungge yong silang li tum lage nep ing nang ni la pen insai tek the rada hong jai long lang tum wan tek the pulodang te laga lang tum responsible ka lang tum ka vilu tim kar binglong tang te lu du gok lo pu hla man ke nili chini dun po churo lang li besang ho ke hai sarson be ke hai phana me churo lo lang li labang so okke wai ka che jora bang ke tum kar bi ham phang phana ke no po lang li tame than lo just met pe la tim kar binglong along tum handa lang li jong pon lo labang so tim kar binglong tum tame la po an a ot ka video alabang so alamarjan ka selam det abang ke alang litum tame do joje det nang la pen ne ping nang vek nang ji pusi alang tame pulo a hoklo labang so a ron jong si itum ka chini thek mu chot tum si inside dun de pulo tangte muke bang ji lang owe ki mi tum ke labang so asai lang no kam same sai ki mi son si pin chong det lo labang so asai he no piklo puke ba du da pu bom lo penangan organization ta do sita me piniar ni tame labang so tum han nep ing nang nang ji puke ka prek organization ta do pik sita me labang so laming sai sedet ku pia pot ma dasi la so sai pulo tangte owe ki mi tum penangan tum matha po o la so sai claim me ma pusi bang matha thurong pu dasi ka do beta me
thurpak nang ji la bang so mo non fit kapawe de ji aphana bang ki kupi ne mesen asa yang deng bang claim nang ji pusi nilhin rame chuning ri dun lo na si pini la bang so tok so long ka chingwai pon la ke APSLC dongkam kam mate DTSC a committee long chingwai pon la ke PGR VGR aputhak lapen ke labang so suarlotum labang so kuna mona so long lason okwai ka chiyorum thap labang so puthak lapen ke ilitum la lo than bang atum phan labang so bainong ki piperek labang so chingki chengwai ponlo sintum labang so nak thang ne tum karni ka prektamentum wang thuji che than thunang la se pini labang so ka chengwai long abang ke apord ulo posi ne tum lapan pensi alam thebang pajut pon kokpo la sika dog vetame do me thak me kurbang thu kardom